Karong apan si any car bilat kelang arat don apan karong na kajari karong ani bang tanang li tuma panisi akenang soda pen break jega berta na ke ban pi bomason thot si pini le thot si tame nang li tuma panisi akenang soda berta na ke ban pi je pansi non li kar chap lake Nijang Karbiang Long Amreng konstituensi ke parlo jadi kendeng rong di hang along si deklo. Ahok lo kiliga hutra apan alam cakateng pentra tuma kisung kepoy kacini ji apan pura along a konstituensi along CEM interaction amepi padodam lo. La so jokra tuma kar ila pena kisung apthak CEM pen kacing kiawar sai tum long lo. Lason thot si patumi thera chiklo ni phai krehini theman arni West Karbiang Long Amreng MSC constituency angkang arlo jirikindeng pen kahelo kilometer krehini an rong nihang thaskai pathu aklam along CEM interaction amepi padopon. Lalo Karbiang Long Autonomous Council long CEM ar pu kichiaban wang bom lo pen dam bom lo demon sita mepi ar ni anta dak Amreng MSC constituency ke parlo jirikindeng ahawar dakron rong nihang labang so ahawar along labang so arong along Padua CEM tabang, bepin lang tebon sitame non kacari bom CEM Dr. Tuliram Ronghang mate tim Karbiang Long ke japora bangku alang ledak kiduk kisung Karbiara ratum inglong aratum akisung kupima lahai hui alang le kacini jiapan dan inglong aratum akar biatum akisung alam cini pame jiapan produk CEM interaction program ame ladak si nangpa dolo Watame bang some pia long CEM pen chenglok Amreng MSC mate EM Rina terang pila pen EM MSC la pen tu abarin MP Horen Singh be atum chetongpon. Penpur me patumi botor bokan ke memedat pura arwe charsi thor la pen arwe pen kachiti bin chiar par pukrai sitame raratum me along pen damet ACCEM pen kaching ki kachitan RD pipondo. Patumi bangso ame pialong Amreng MSC constituency angkang araratum akisung ke boy alam the doan lapen kenang sodason doan aputhak Karbiang Long Autonomous Council kacari pon asong japo CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen alang lipen claim rapet EM MSC lapen tu Karbiang Long Autonomous Council angkang arlok ke doan sai kamalong boreng ke claim sai pu sai piatu mathengno ning aklong alam the lapen kenang sod ason doan alam the pachithan pon ji aphan apor piponlo Rada tumpen CEM mathengno kisung ke boy alam the mate towar pen chenglok akenang sot ason doan alam the chipaklang don long rintilo la pen pin pura lo sitame CEM ari deng pipajir don long rintilo bangsa me long CEM ahin pen rada tum aning ke hang alam the doan arjudet pen api alangli rada thengno lam the chipaklang pontu lake neli pini nangli tuma hawar nang kahumri kebang ke nangli tum ahawar akisung ke boy alam the kachini ponja pharmacy kebanglo la pen nangli tum kadok awe alam sitame ning aklong pen nang jithan don longlo nang litum nele phan kapachini dun do anason la pen pin pura lo along ke jong do anason prapjin pen kapachun ponjia phan neli saideng ponpo la pen ningkan isiang bong kapachun erja phan sitame bor iponpo neli Karbiang Long Autonomous Council along CEM ang hoi khidet pen aphi neli rada phan kachichak do anason eson pen pachun pon bomlo lapen nang litum akemang aputhak sitame ni litum kapachun ponji aphan saideng pon popusi Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lamthe chipaklan pon lason si patumi labangso CEM interaction amepi botor bokan memedet pusitame RD doklong pen bangso ame long ongdung araratum chetong ponsi me ingsamjin pen pachun pon Amreng konstituency long raten chingthonang chethanang chimungna lapen ke sayang deng tame kiunan pichunan laso asayang deng Karbiang Long Autonomous Council kitikpon laso kitikpon abang ke lapurino je karbiatum ke karbituma hawar ke inglong local MEC mate EM MEC CM MLA MP lapen apada officer subje lelo officer sumke le dim rara phan klar sapen jiniji phan PPA sayang deng claim pen dagrat tumar le ke long ye phan laya puthak si edum Karbiang Long Autonomous Council pen deng onlo bini Amreng constituency long tame la son thot si lam che pechoy lo la pen ke milita arjudun lo nakar jutunan tu banda ni sampik lo alang tumta jongjung phan kali Karbiang Long rar akisung pen kapijok je pancelang tumta nakal julo baka chini ne hormualang tumna ar julo lapen unan ke nita ko waida ka saben ke thanji panchini ta pori pon no lasi lasoteng ben sipiye banke ke thanchi mung lo lapen ke ongdung ara tumta ladak ani arong lo lapen ke la
di una na sayang dengke mo nang letum hanang hangko ang sila anujok ke sompon ji pan prila chikro pen ni tum da bori pon po kesana tum han kachini la kitang te ana hormu jong si do pulong te nang pan ni ngarong olo hem sugi kim ke kitang te ana mukha nang sitong gi panili phanang pino nasi pipos ga petang te dat ma lahai padang itu kori po lapen poisa ludlo ma ludle ma lahai padang kami itu kori pen kecok ce pane yung setangka poisa panglim da chodiat pulong te official pen chenglok gram sibok pen chenglok gram sibika pen chenglok ji pen chenglok dia phanan tame nitum hatek beng momlo jeng yelta beng momlo vidisia chairman tame harogara konsensia sonsanta nitum party siverlo sanili si appointment da pilo lahai asa ingdeng petang te sini jail beng lo hatek beng lalu lapen gepo alang li reporter angkat jo bangke pining Assam government ben keteng pon majada bangke 5% pabat lo 5% na bangke iltum tuning kelong ke 400 post uti farofli lapen non bangke uti farohinira uti farohinira suri inko raisi atangka lage 4021 crores bangke lake iltum SOP de tangka long lo lapen ang palrame kuti pharo ini hala kuti pharo ni bangke akunang pitulo lasi pangrum pet pen niltum phanala ke special tangkalo nanama kenang sot nonoson interaction program banglo ratum pine open stage nangji skill development nangji towar nangji hala ke deng ponjia phansil la ke to hat course lo pangrum pet pen kuti bharat sokra kuti inko raisi lasina tuma thanai hala ke jeta hala department ke chipa katung non molong wala tum lega solai gali nil tum solai la ke dohana tangkata wala non molong ke mane helmet textile ta mane ke national highway 4 line ta wala tum lega solai gali la ke nil tum solai council tum mama kachari nang tum tame mo reporter tum da election thodu lo high level nang tum solai po chopo Picengsi nilinang itu mapan harangke bitung mapan kardom pa jirgelo kardom opini ladak bangke ladak karbiono Autonomous Council pen kitek pon ladak rat pen acingki ke cetam la sojai me kedeng pon la se homosti tinta kedam so taksi dak ni litum along same nomor sirkep amreng homosti long pini ladak a program pacun poniglo la pen laso a program kibi pon pen penangan rongarat atumista me kacing tu robar side long poniglo la pen rongarat tumse tame aningarong ulo nalitung amreng angkang ketik kami laam background ni hang lo mapana lo long nang kipia kemang pil o ladak bang nang kibi kemang bang emine lalo ladake ningkan kuan pen lo ne karbiono Autonomous Council ha 51 52 pen so adak karbiono Autonomous Council nang rulo nang long lo pen ladak war bangke kisungne lo towar la pen dolang son dolang towar chakali lang me karen live sa me nang lele lang lasi laso di ma bang ni tu ma ke mang bang elalo ke chengsi towar long si long dun lo pulutang te ladak dukan bojar hichi kulade dam sa me mate so derun ye detsu tame doktor long ke dam sa me towar long si mesen lo pulote siga chelang dam phas tame joy kepo hichi kulat ke dam sa me joy kepo lapen kacharli muso marum sa me rong arlo long kacharli tangdel lo te hat high school ME school high school kacharli dam nahi lake jirkinding mate kheroni halapan ke dam sa me make sen populo la sini tum dak arab ke doan abang ke arong gambura pen cenglok ladak risubasa lapen ladak pisar-pisaran muso martuman uwe kimi teman ta pinia mei bang ke mang ke lake towar lo lapen laso towar ke nilitum pinpura lo ki piduna tengpen ilitum kacing honai karbeng Autonomous Council Dr. Tuliram longhang CM saralang li cicakang lo lapen alang li ke kacicak lo pulote akam ta klem vek lo lake lasi niltum ta towar long pon popusi niltum pini lan beceng wiri same bieg mu martuman same ben pisar mas same ning ceparong pen niltum pini la so mai pa cindun pamil oni hona ko tuwar dan ku tuwar la non jere kendeng ho keruni tan le wang bom en pen kuna su papla nam ko
Kola keroni pen la non la black to pink kuri bom la bangke la dak la jiri kindenga town an si jut kopo la pen ako la son ak taxi mukoilum pen sameh la dak MOS apekes pen claim bom lo pen hu la pu ala tu aprang hala dak kiba ala koson yang adim hala ka aprang mukro long pen sama pen mukro pen hapu pen bangta hala bangta NC to ara dak tangel la sinon mangge la dak la jiri kinin town pen hala mukoilum thana long an kiklem naim bang dak MOS pekes to lo la pen para si chief minister a pekes pen stame ako long dun tuwa lo la dak la non de pangtang bang ni la ibeng an bapa tang lak arai dia karena kalang lo ari dia pen lo la ke pen ako non la kapatang dunji ako la dak choro dun lo la pen ning sampik pak lo la so to war ke kidamtang ningkan thong kep so selo la so to war kaselam le la sinon BJP ya sorkar ladak Himanta Biswa Sarma ake hai la pen Dr. Tuliram Ronghang ake hai alang litum kabor ipen la pen dak jiri kindeng hawarisi arat aning kihang alang litum papleng montekot ladak amreng mada jiri kindeng apart pen hoi nilihin pen same alang ipan ningkang sama kardon pa jiri lo nang litum media hoi pen li emisiang hoi kiki papong ni lo kiti pakai kon na penon bang kenang li iem se kibon la se amreng konsistensi pan kapacing tu je pan li isi claim jiga pen dakara pan isi Ola nang itu nang karju bang la mesen alam lo mili 2017 la suhut ki haidun cheng ho same nang litin perang ke bitung tunil thana arju pon lo je nang li haidet pen nang li ki claim ponji asayang deng nang tham ponik tha pulal se hala suhut mili chethan nun lo je mili phan yang sirada tun nang pa haide lo pulo tang te mili ka chichak hala suhut ke chengsi ke towar lo lapen sekena bangke lake lokacharli education pa lapen 3 nomor bange nomor pom bange lake se kache langa war sai mesen nahi lapen nomor plia bangke la sila agenda plisi nilian pon lo kape agenda pliken pon la bangke non towara bangke mili nang lutun kadu gowe ahir jume pen mate amreng arat ahir jume pen mili ladak amreng homosti ka longle plang thom do longle plang thom ang dong pen herami sariali pen lam sakhang la min la kacil leng atowar la bang same tang konigelo la pen longka tu umrangso la bangka longka tu ladak doang mukan dangan nili homosti lo la sutame tang konigelo la pen non keroni tu jiri kinde ngasame nang litum san piniwang iglong lo la tang pon bom lo la pen la pu long le iplang na tu dolang hala pu bang rong pang bong tapat na tu rong pang bong tapat na tu khanduli hala bangta hamren pen khandulian asam mala non claim ponik bom lo la pension ak taxi chief minister special package pen ako non dak rong pang bong men jiri kinde nga chelengji apan la sitame chief minister special package pen CM sir alang linon tuar hut pon bom lo la pen amrenga ro elong adolong sitame non nang litum teknologi po prabjin pen adak same tenda ponpo lasi milihin pen bangke tuar pi la krong atowar ajak kiding ana bangke penang an chun lo sitame rong surong bot kaci halada tuar dolang asi rong surong bot kaci halada tuar bang unan bangke bori pon pugusi nilirade pampa kake ta akhir jume chahang pon bom lo lapen lada bang kacar li awar saya bangke la pulo ladak jirikin meng awar ladak social development block do lapen social education block do ladak bang LP school ME school bang dolo sitame high school bangke government high school avelang mon office tame nona bangke ladak din bang long term school panil tum memorandum long pidun lo lapen alisa long ledun lo non lasi la prabjin men lastame government dum deng konpo lasi nilita ning thelo isi banga tado langso halada Samson Singh Inti high school la pen ko lada jirikindeng Assamese high school do la pen English high school do lal long term lo la pen seka sulanga dima banga la pulo NEC pen nilitum lada jirikindeng hospital long sameni litum kedamtang NEC pen lak hokep hospital aheman litum kim ponlong lo opening ponlong lo la pen haldak si satame celang konvoy lo